Ehi, dai! Dai, sei solo eh Ecco, ecco, l'attaccante che incorna come una mucca scozzese E trafigge il portiere uiguro Sì esatto, perché hai visto che non era facile E' stato in aria, penso, quattro d'ora Hai detto bene Tony Ecco, rigore, rigore per la Spagna E chi lo tira, chi lo tira, piqué, piqué assieme a chi? Eh, a Shakira, Shakira l'ho suonato l'anno scorso Ah sì, ho ne chi c'era, ne, VIP Lounge Blatter, e silenzio, è un caso? Sarà un caso? Eh, silenzio Ma già che ritmo? Ma non lo so io Ma un colpo di testa Ma non lo so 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 Chi è che lo sosteneva dal primo minuto? E' vero, hai ragione E' vero E' vero E' vero E' vero Però la Svezia E' vero E' vero E' vero Curi nooo Eh, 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 eh Vabbè, ma all'ultimo apparello Compra DJ, compra DJ Compro DJ Un Candino Vabbè capì? Sono i miei colleghi Dai su Twitter Dai su Insta Su Insta Dove sei di posta? Topside Ma dai arbitro Enz Enz Mancano mal penalti Penalti Ma le penalti questo chi Oh Swiss Tu sei un bicho O ti visi libero come le Forze Dai Alle La France Alle le Bleu Forza Inghilterra Te le ruinei Te le ruinei Te le ruinei Te senti te le ruinei haaa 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 grazie aramis e allora diccelo tu valore quanto può dare in più questa svizzera Ma sai, ti dico, primo tempo molto forte, secondo tempo molto, primo tempo molto forte, secondo tempo anche abbastanza forte, secondo tempo molto forte, abbastanza forte, abbastanza forte, ok. E toskal, ma tu l'hai, ma che sei chiaro di aver zaskesi contro il Wittner? Come l'hai, l'hai? A te giusti ro! A chi? Luganigi? Il coltacino, i puntini, i costini, l'uganiguet, unganic, l'hamburger da cervo, i cicci da marmotta, il pivione, campenda che ora, pasta e buco, ratacchia, Pepe nero dell'Ole Maggia Kebab dari voi Hei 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 hee hei, hei hei hee, hei hee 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 Reeevo! Acqua Minerale, Grappa, speziaale, Cozze Ah!